Dzulo pa Nyasa VoiceBox tinapanga feature ndithu nzika yokhudzidwa imene imanena kuti andale athu kuno ku Malawi nthawi zambiri amapanga zinthu zokuti m'dziko muno mugwe mavuto mwadaladala ndi cholinga chokuti nthawi ya mavoti adzikatha kumapatsa anthu aja zinthu kusinthanitsa ndi mavoti. For example, ati m'dziko muno a mcp ndithu adabweretsa kuti mukhale njala ndi cholinga chokuti nthawi ya mavoti ikafika adzikapatsa anthu aja achina ufa ndi zakudya zina zotero kuti asinthanitse ndi mavoti. Ndiye lero pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi nzika ina yokhudzidwa kuti zimenezi nthawi zambiri anthu samatha kulingalira kuti kodi ndi chifukwa chani pa nthawi ya kampeni boma limakhala ndi ma resources ambiri kumagawa kwa anthu, koma nthawi zina zonsezi amanena kuti ayi, chipani chilibe ndalama kapena kuti boma lilibe ndalama zopangira chitukuko. Ndiye iye akunena kuti ayi, kunonso ku Malawi vuto ndi ifeyo anthu ovota, sitifuna kukhala anthu ozindikira, sitifunsa mafunso, sitiganiza bwinobwino kuti kodi pokavota tivotera ndani. Timangovotera munthu amene watipatsa zalero lokha. Agwiritsa ntchito chingerezi chakunena kuti munthu kumpatsa nsomba amadya kwa lero lokha, koma ukampatsa, ukamphunzitsa kuwedza nsomba, umakhala kuti wampatsa zakudya za moyo wake wonse. Ndiye akuti Amalawi nthawi yakwana yokuti tisinthe kaganizidwe. Tisamangoti andale athu tipatseni nsomba, koma tidziafunsa kuti akulu, mayi, tipatseni ukadaulo okuti nafenso tidzitha kumakawedza nsomba patokha. Kuwedza nsomba kumeneku ndikuwafunsa anthu andale kuti ayi, tatopa ndi kumalandira ma T-shirt, tatopa ndi kumalandira ufa nthawi ya zisankho. Tikufuna kuti mutibweretsere zitukuko, mutimangire misewu yoti tikhoza kumanyamula katundu wathu kumpititsa kumsika, mutimangire zipatala, mutimangire masukulu kuti ana athu akhale anthu ophunzira kuti pamawa azathe kutukula dziko la Malawi. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti mkulu ameneyi maganizo ake ndi otani pa the politics of handouts kuno kwathu ku Malawi, pano pa Nyasa VoiceBox. Atsogoleri, atsogoleri, tatiyeni tikambeni moona mtima. Apatu vuto si atsogoleri athu, vuto si zipani, vuto ndi anthu ifeyo okavotafe, vuto ndi anthu ifeyo dyera, vuto ndi anthu ifeyo kaya kusauka, vuto ndi anthu ifeyo kaya kusazindikira. Ndi zomwetu ife tikukumana nazo. Koma tikanena kuti atsogoleri athu, tikuanamizira. Mutati muonetsetse, chipani chomwe chapanganso kampeni kumangochiko ndi cha UDF kusiyana DPP. Chabwino, ndikhoza kuvomereza kuti sinapange kampeni ngati imene apangira anzawo, koma UDF yathamanga nawo kumene kuja. MCP nawonso amapanga kampeni, koma simungaanamizire iyi kuti atsogoleriwo sanazuke. Ayi, atsogoleri anathamanga thamanga kumene kuja, UDF anathamanga thamanga, koma vuto ndi anthu ovota afe. Ndiye tikonze vuto limene lolo, tilikonze. Tilikonza bwanji? Koma ngati tisalikonze vuto limene, ngati tingalephere kulikonza, basi tu, dziko lija lilowa basi ndi asataniki omwe aja azingopitirira. Eyetu, chifukwa anthuwa akukonda ndalama. Pomwe kokavota kuja munthu amakhala yekha yekha movota muja, koma anthu agwirisisa ntchito yokuti basi akangolandira chinthu kapena akavote ndi alandire chinthu china chake. Chilungamo chimenecho, kugulisa mtendere, kugulisa life, anthu azivutika, muzivutika nonse limodzi chifukwa cha anthu ochepa owerengeka, chifukwa chakuti alandira ndalama. Ndiye ndi zimenezitu. Koma zopanga blame zipani, zopanga blame atsogoleri, ayi. Atsogoleritu amagwira ntchito yawo, amagwira mbali yawo, ndithu zimatheka. Eyetu, ndithu ndi zimatheka kuti atsogoleri amatenga mbali yawo ndikuwauza anthu, kavotereni izi, kavotereni izi, izi muzavotere. Koma vuto ndi anthu ovota afe. Kodi kokavotako Atupere anali kumenekoko? Kodi kokavotako apita Mutharika anali kumeneko? Kodi kokavotako achina Nankumwe, achina ndani uwu anali kumenekoko? Mesa anali wokha wokha kumene kuchako ndikumavota? Izitu ngakhale maiko akunja tu sizimachitika chonchitu. Voti ndi munthu imakhala mu mtima. Nditati ndikuwuzeni, kunoko South Africa anthutu amavala ma T-shirt azipani zawo ndipo atsogoleri samakwiya. Anthu amatha kuvala T-shirt ya chipani chawo ndikumapita kokavota. Amazaza kuti munthu ukhoza kuvala chovala, koma chokavota ndi cha mtundu wina. Koma Amalawi ifeyo, Amalawi ndi osazindikira. Amalawi too much kusa umbuli. Umbuli umwe uli ndi ma voters ndi wosiyana ndi kusazindikira kwa anthu ena ndi ena. Iyetu, ma voters athu ndi osazindikira, ndi ambuli, ndi ochuluka. Anthu ophunzira ndi ochepa. Ndiye vuto lomwe tili nalo ku Malawi. Zimenezozo ndakhala ndikunena nthawi zonse, nthawi zonse. Ma voters Ndi amene ali osazindikira kwambiri. Eyetu, yufa iwowo kwawo amangotibola ife, tingolandira basi ndikugulisa dziko lija pa mtengo wotchipa wa mavoti. Eyetu, koma musapange blame azisogoleri. Azisogoleri alibe vuto lina lililonse olo olo olo. Atupele Muluzi last time anawuza anthu kuti musavotere MCP, mukavotere MCP muzavutikanso 5 years ina. Kodi lero pakati pa Atupele Muluzi ndi anthu ifeyo, amene akuvutika ndi ndani? Kodi pakati pa Peter Mutharika ndi anthu ifeyo, amene akuvutika ndi ndani? Mesa ndi anthu ifeyo? Eyetu, ndiye nanga ma activists pakati apa ntchito yawo yomwe agwira ndi iti, yomwe amagwira yokuti aonese kuti iwowo afika stage ina yake yokuti akumenyera ufulu? Pakumenyera ufulu kwawo ndi ndani amene waamvera? Ndena ngati iwowo akupanga blame zipani, nanga zipani zitayima nkuwauza kuti nanga inuyo mwagwira ntchito yanji ya active yomwe amenyera ufulu ndani? Zimezi ndi zovuta kwambiri. Anthu ife ovota ndi anthu ovuta, ndi anthu okonda dyera, ndi anthu okonda zolandiralandira, ndi anthu okuti olo kutipasa salu tikavota, ndi anthu okuti kutipasa ufa tikavota. Tayiwala kuti ufa tingodya lero, mawa watha. Tayiwala mwambi uja omwe amanena kuti munthu mmamphunzitsa kuweza somba, osamuphunzitsa kungompasa chinthu, olo kungompasa somba kuti nsomba ndi izi, zidyani. Nanga ma akafuna kukaweza yekha adzaweza bwanji? Zimenezo Amalawi ife sitimazizani, sitimaziziwa. Ndiye tamvesese ndithu azipaniwa, azipani tisapange blame. Vuto ndilife, lili ndi ife anthu okavota ndithu. Please, please guys, tisapange blame wina aliyense. Kokavota timakhala yekha yekha. Kuno South Africa munthu amatha kuvala ije T-shirt ya chipani ndikupita ku mlumu muja ndikumakavota. Akhoza kukavotera ANC atavala uniform ya malemi. Eyetu, ndiyeno zimene zozo kumalawi kuja ifeyo timangoona kulimbana ndi munthu, hey, akangovala cha MCP, hey, mwakuti mwakuti, ah, zopanda ntchito. Ndiye ndi zimenezi. Eyetu, ndiye nchifukwa yake tivutike zaka zonse, tikhala tikuvutika ndithu, unless kuzakhale civic education, kapena muja amene amanenera muja mnyamata wa muvi wa chilungamo kuti tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu, mmene timachitira zinthu tisinthe, ndiye mwina mwake zikhoza kutheka. Koma apo bii, Malawi akhalabe choncho. Ndipo ineyo ndizakhala mbali yomweyi, sinzasintha imene iyi yokuti Amalawi ife ndi anthu osazindikira, ndi ambuli. Eyetu, unless anthu ophunzira kumalawi kuja ndi 20%, anthu osaphunzira ndi 80%. Ndi 80% imene ikamakapanga chiganizo chawo, amakhala alibe nazo ntchito za chiganizo, koma iwo amakhala ndi ntchito za mimba yawo yokuti kodi ndidye lero basi, mmawa ndizivutika. Ndi zomwe amapanga Amalawi. Zikomo kwambiri.